Baw. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Er ma qey wîna. Nam tu xêr? Ferît. Ferît. Ferît, tay biqeyre, tay vengê to bêro baw. Nêvejeno. Ferît, nika îta koyt rê? Ma îta koyt erme? Dernegê Raqasa. Dernegê Raqasa koyt rê baw? Gazî, İstanbul Gazî. Ha, nika ma cayê dina dermî nîyo? Ma ti nika îta xebetîna? Çi kar kena îta? Çay dana miletî. Çay dana miletî. Ha, ti çaycî îta ya yanî. Ya. Çi wext bîyo no dernek esto baw? Di serrî, hîrê serrî esto. Di serrî, hîrê serrî esto. Mesela îta çi kar beno? Îta milet êno şono, se keno mesela? Bileti birneno. Ha, şima miletê xo şono Varto, dîna rê biletîk birnenê. Ha, pêdo na otobuse şima şona zerê Vartoy? Ha. Ma şima bilet çiqar a? 70. 70 lira. Kulî pîya. Ha, şima heqa xo cênê? Ha, yanî pîçkî dernek rê maneno, nîyo? Ha, demek ti hem çaycî ya, ti hem sekreter a çax. Tabii canım. Ha. Axirî çîyê danê to? Ya ti bîla sebî tene. Ti bîla sebî tene xebetîne, nîyo? Çî kuro to dest. Ê rind. Vatên tu bîn esta qida? Yanî mesela şarê der dormî bêro îta, ti milet rê vana çi? Mesela ê ki nîya İstanbul Nurtepe derî, Kartal derî, canê bîna derî. Bêr dernek aydatê xo bidê. Aydatê xo bidê. Aydatê xo nêdanê. Qey? Miradî. Qey miradî bo? Allah Allah. Hem miradî hem ti nêzana qey. De vatene tu bîne esta? Selam xo ruşnena, ha, selam xo ruşnena. Ê de çima ser.